É víví nú mì ɖě mɛ bǐ mi wá fí égbé ɔ́. Nɔ ce, a mɔ ɖě axɔ́sú ɔ́ nyɔ́ ɖɛkpɛ gbɔn ɔ́ a? Un mɔ. Axɔ́sú ce, Duala sín mɛxó lɛ́ɛ, un dó gbe nú mɛ bǐ. Un nɔ flín nǔ e wa to mǐtɔn ɖ'ayǐ ɔ́, hwenu wǔvɛ́ kpódó axwágbe lɛ́ɛ kpó sukpɔ́ ɔ́, bɔ yajiji ɖo to mǐtɔn mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́. Amɔ̌, wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ mǐ wá mɔ kankúnkún ɖe. Ahwan ɔ́ wá fó, bɔ nǔ e ɖo tagba dó nú mǐ wɛ lɛ́ɛ bǐ ɔ́ wá yi xwé bɔ mǐ gbɔjɛ́. Aflíka, to mǐtɔn ɖagbe énɛ́ ɔ́ wá mɔ kankúnkún lo. Un dó kú nú sɔ́ja Aflíka tɔn lɛ́ɛ, ɖó yědɛɛ lɛ́ɛ wɛ fun ahwan ɖó ta mǐtɔn mɛ. Mɛɖé lɛ́ɛ ɖo yě mɛ bó ka ko kú; mɛɖé lɛ́ɛ kú ǎ, bó kpo ɖo ahwan fun wɛ. Mɛɖé lɛ́ɛ ɖo gbɛ, amɔ̌ yě ɖo azɔnzan jí; yě ba mɛɖé lɛ́ɛ kpo ɖo yě mɛ. Yědɛɛ lɛ́ɛ ka zɔ́n bɔ mǐ ɖo fí égbé. Égbé ɔ́, azǎn ɖé wɛ nyí, bɔ mǐ ɖó ná dó kú nú Aflíka sín sɔ́ja énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ, ɖó yědɛɛ lɛ́ɛ wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɖo fí. Mǐ sɔ́ nyí kannumɔnɔ nú mɛɖé ǎ, mǐ ko jɛ mǐ lě sí. Mi tunwun nǔ ɖě wú ɔ́ a? Ɖó yě yí wǎn nú to mǐtɔn wútu. Yě fun ahwan ɖó ta mǐtɔn mɛ, có azɔn nabí mǐ ka nɔ flín yě? Mi ka tunwun nǔ e nɔ xá yě ɖo ahwanfúngbé ɔ́ a? Mɛɖé lɛ́ɛ nɔ kú bó nɔ jó vǐ yětɔn lɛ́ɛ dó, amɔ̌ énɛ́ ɔ́ ko fó. Égbé din ɔ́, nǔtí sɔ́ nɔ dó xɛsi nú mǐ ǎ, ɖó mǐ ko ɖó hlɔ̌nhlɔ́n, bó ná wá fun ahwan ɖó awǎjijɛ tamɛ. Nǔtí sɔ́ si dó xɛsi nú mǐ ǎ, nǔtí sɔ́ si flú mǐ ǎ, ɖó mǐ ko nyí ɖokpó. Un byɔ́ fífá ní tíin nú Aflíka, ɖó midɛɛ ɖésú mi mɔ ɖɔ è jɛ mɛɖée sí ɔ́, nǔ ɖagbe ɖé tawun wɛ nyí; awǎjijɛ wɛ nyí nú mǐ. Égbé din ɔ́, lɛ̌ bǐ wɛ ɖyɔ́ ɖo to mǐtɔn mɛ, ɖó mǐ ɖó axɔ́sú ɖé, bɔ é nɔ cɔ́ mǐ jí; é nɔ wá zé gbeta ɖé lɛ́ɛ, bónú mǐ ní mɔ ɖagbe. Toví lɛ́ɛ bǐ wɛ yí wǎn n'i. Un jló ná dó kú n'i ɖó azǎn élɔ́ gbe, ɖó azɔ̌ ɖě wa é ɖe ɔ́, azɔ̌ ɖé wɛ nyí bó dó agba. Ɛɛn, mi dó kú n'i, bónú fífá ní tíin. Un byɔ́ fífá nú to mǐtɔn Aflíka. Xó ɖě un ɖó égbé bó ná ɖɔ nú mi ɔ́ nɛ́. Nɛ̌ è nɔ ylɔ́ we ɖɔ? Axɔ́sú ce, un nɔ nyí Justin Adjuma. Xó ɖagbe kɛ́ɖɛ́ wɛ a ɖɔ. É jɛ ce jí. É ná cɛ nú mi, axɔ́sú. É víví nú mì ɖɔ xó ce ɖě un ɖɔ ɔ́ jɛ mitɔn jí. Rose, wǎ, wǎ, wǎ kpɔ́n nǔ e mɔ ɖo fí ɔ́ wǎ. Nyɛ kpó hwɛ kpó bǐ wɛ ɖo wěma lɛ́ɛ jí, hwɛ ɖésú wǎ kpɔ́n bó kpɔ́n. Bɔ axɔ́sú ɔ́ ɖo akpá mǐtɔn, Mawu! É nyɔ́ dín. Kpɔ́n lě e nyɔ́ ɖɛkpɛ gbɔn ɔ́. Mawu, é nyɔ́ kpɔ́n dín, bɔ lě nyɔ́ ɖɛkpɛ. Nɔ mǐtɔn ka ko mɔ a? Ɛɛn, é kpɔ́n, éyɛ́ wɛ tɛ zé mì ɖɔ má kpɔ́n. É nyɔ́ ɖɛkpɛ tawun. Ɖɛkpɛ ɖětɛ́ xó ɖɔ a ɖe? È ɖɔ mɛ ɔ́ ɖó kwɛ́ bó lɛ́ nyí axɔ́sú. Á! A nyǐ axɔ́sú sín asi bó nɔ mlɔ́ ayǐ ɖo akpá tɔn zǎn mɛ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, é ná víví mɛ. Mawu, má ɖu i din tlóló din ɔ́ lɛ́ɛ jlǒ mì ɛ. Étɛ́ hwɛ nɔ ɖɔ n'i? Ɔ, ma sin xomɛ ó. Mawu, é nyɔ́ kpɔ́n. Étɛ́ bló wɛ é ɖe ɖo fí? Louisa, ma lɛ́ bɛ́ ó mɛ. Ma lɛ́ bɛ́ étɛ́? Ma ɖɔ nú mì ɖɔ a yí wǎn n'i ó mɛ. Louisa, un yí wǎn n'i. A yí wǎn nú mɛ̌si mǐtɔn ɖɔ a ɖe a? É lɛ́ vɔ́ ɖó azɔ̌xwé ɖokpó. Nɔ mǐtɔn se mɔ̌ é ná víví n'i ǎ mɛ, a tunwun. É má ka sixú wlí bo nú énɛ́. Sɛ má dín. É yi zaanɖé. É nyɔ́. Nǎ ɖo xɔ ce mɛ ɖo aga. É nyɔ́, nyɔ̌, étɛ́ xó ɖɔ mǐ ɖe ɖ'ayǐ? Axɔ́sú ce, mi kɛnklɛ́n mi sísɛ́, mi sísɛ́ wɛ un ɖɔ, mi sísɛ́. Mi sísɛ́. Mi sísɛ́, ɛhɛn. Mi sísɛ́ gɔ́ ná. Éyá, mi sísɛ́, mi sísɛ́ kpó hlɔ̌nhlɔ́n kpó, éyá, mi sísɛ́ wɛ un ɖɔ, éyá. Axɔ́sú ce, mi sísɛ́. Ayixa mitɔn ní fá, axɔ́sú ce. Ɖo Mawu lɛ́ɛ sín nǔkɔ mɛ ɔ́, é ná ji vǐ ɖo fífá mɛ. Xó towe lɛ́ɛ ko nɔ ná mì fífá, Ajúpɔn. Nyɛ ɖésú un tunwun ɖɔ zaanɖé din ɔ́, nǎ hɛn vǐ ce ɖó alɔ mɛ, bɔ awǎjijɛ ɖaxó ɖé wɛ ná nyí nú mì. Amɔ̌ ɖěe un ma ko yí vǐ ce ɖó alɔ mɛ ǎ, ayixa ce fá ǎ, un kpo ɖo te. Sinsɛn ko ɖo ta tɔn mɔ wɛ, é ko jǎwe. Amɔ̌ a ɖǒ ná ba hlɔ̌nhlɔ́n bó ná sísɛ́ ɖaxó ɖokpó Afia bónú ní mɔ tɛn bo tɔ́n. Éyá, sísɛ́, sísɛ́ wɛ un ɖɔ, sísɛ́, sísɛ́, éyá, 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 sísɛ́. Mawu, nǔ cikɔ nú mì. Ao, có nǔ cikɔ nú mì, kɛnklɛ́n mi jó mì dó. Ao. A tunwun ganjí ɖɔ vǐ byɔ́ Mawu lɛ́ɛ mǐ ɖe, bɔ hwɛ ɖésú a mɔ din ɖɔ Mawu lɛ́ ko yí gbe nú we bɔ a ɖo vǐ ji wɛ. Kabǐ a sɔ́ ba bó ná ji vǐ ɔ́ nú axɔ́sú bónú ní mɔ awǎjijɛ kpɛɖé ɖo to mǐtɔn mɛ fí ǎ é? Éyá, sísɛ́, zɛn. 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 Ɛhɛn, zɛn. É lɛ́ kpo kpɛɖé. Zɛn, éyá. Axɔ́sú ce. Tún ɖɛ̌ towe bó ɖɔ xó ɖě ɖo xo towe mɛ ɔ́ nú mì, Ajúpɔn. Ɖó hǔnxotɔ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖo te kpɔ́n we, cóbó ná jɛ hǔn xo jí, bɔ nyɔ̌nu to mǐtɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖo te kpɔ́n we, bó ná ji han nú axɔ́ví yɔ̌yɔ́ ɖě wá ɔ́. Axɔ́sú ce, mi jó hǔnxotɔ́ lɛ́ɛ dó bó yě ní yi xwé, bónú nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖésú ní bɔ nǔ yětɔn dó, ɖó mǐ ɖo awǎjijɛ mɛ ɖěbǔ ǎ. Kú ɖěvo wɛ lɛ́ yá xo mǐ. Ɖó ɔ́, ɖěe vǐ ɔ́ wá gbɛ tlóló ɔ́, é jɛ́n lɛ́ myɔ nukún tɔn. Ao Mawu ce, kpɔ́n ɖě a nyɔ́ ɖɛkpɛ gbɔn ɔ́. Rose mɔ we lě ɔ́, un sɔ́ tunwun gbɛ ɖě mɛ un ɖe ɔ́ ǎ. É ná cɛ nú we. A yí wǎn nú mì a? Un yí wǎn nú we dín, bébé. Un yí wǎn nú we tawun. Un yí wǎn nú we hú nyɛ ɖésú. Ɖɔ nú mì. Ɖɔ nǔgbó nú mì. A yí wǎn nú mì dó a? Rose, má ɖɔ nú we a? Wǎn yíyí ɖě un ɖó nú we ɔ́, é sukpɔ́ bó dó agba tawun. Nǔgbó ɖɔ nú we wɛ un ɖe. Nǔ ɖěbǔ vɛ́ wǔ sɔ wǎn yíyí ǎ, Clint. A hɛn ɔ́ a yí gbe nú mì ɖɔ alɔwlíwlí kún nyí vǐjiji kɛ́ɖɛ́ xó ó a? Amɔ̌ wǎn yíyí kpó awǎjijɛ kpó xó wɛ. Xwlɛ́ nú mì ɖɔ alɔwlíwlí mǐtɔn ɖo ayi towe mɛ. Hwɛ ɖésú a tunwun, é ɖo ayi ce mɛ zǎnzǎn hwemɛ gbada. Bɔ adingban ɖó nɔví ce Clint. Má tɛ ɖɔ nú we a, un tunwun nǔ e zɔ́n a nɔ ɖo xwé mǐtɔn gbe wá wɛ tɛgbɛ sɔ mɔ̌ ǎ. Wlǐ bo nú nǔ e kan we ɔ́. Ɔ, nǎ bɛ́ ɖo fínɛ́. Nya towe énɛ́ ɔ́, é kɔ sɔ́ nɔ sixú nɔ xwé tɔn gbe kpɛɖé ǎ. Nú é ma ɖó azɔ̌ tí bó ná nɔ wa ɖo azɔ̌ tɔn mɛ ǎ, fí jɛ́n é ná nɔ wá bó ná nɔ ɖó adingban ɖó tó mɛ nú we a? Louisa, wǎn yíyí nǔ ɖaxó ɖé wɛ nyí bɔ a tunwun a? A ko ɖó xwe ce ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ adingban wɛ. A ma ka yá wǔ tunwun ǎ, é ná blá wǔ. Wǎn yíyí nɔ wa ɖagbe tín nú mɛ ǎ. Clint, tɔ́n sín xwé ce gbe. Nǔ ɖokpó ɖě nɔ vɛ́ nú mì ɔ́ wɛ nyí ɖɔ un ɖó xwe ɖé ná zé alɔ ɖó jǐ towe bó ná we tómɛ ɖokpó ǎ. Étɛ́ a ɖɔ din, un se ǎ? Un ɖɔ jlé nǔ ɖokpó ɖě nɔ vɛ́ mì ɔ́ nyí ɖɔ un ɖó xwe ɖé ná zé alɔ bó ná ná we tómɛ ɖokpó ǎ. Ɔ, jó e dó. Tómɛ énɛ́ ɔ́, mɛ ma sí towe ɖě a nɔ bló nú mì ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ un ná we. Má kɛ nu ó. Clint, sú hɔn ce nú mì. Ma ɖɔ jlɛ̌ xá we, a se a, a se a, é yi zaanɖé. Ma yi fí cí ó. Kɛnklɛ́n, jó xó dó, é yi zaanɖé. Un gbɛ́ wǎn nú we ɖó énɛ́ ɔ́ wútu. Nyɛ ɖésú. Axɔ́sú ce lo, mi ɖɔ n'i ɖɔ un ɖo te kpɔ́n ɖo fí bónú mǐ ní ɖu nǔ ǎ cé? Ɛɛn, axɔ́sú, amɔ̌ un ɖi ɖɔ axɔ́sú ɔ́ kún ná sixú wá ɖu nǔ ɖo távo tó ó. Étɛ́wútu? Ɖó é ko bló azǎn we ɖíe, bɔ axɔ́sú ɔ́ ma sɔ́ tɔ́n sín xɔ tɔn mɛ bó wá ɖu nǔ ǎ. Mi lɛ́ zé nǔɖuɖu ɔ́ sɔ́ yi. Axɔ́sú ce. Nɛ̌ gbɔn a wǎ xɔ ce mɛ? É ko bló azǎn atɔn din, axɔ́sú ce. Mi tɛ sɔ́ byɔ́ xɔ ce mɛ kpɔ́n ǎ, mi ka sɔ́ lɛ́ ylɔ́ mi vívɔ́ ǎ. Mi bo kɛnklɛ́n bó ɖɔ nǔ ɖě un wa dó mi ɔ́ bó. Agbaza towe ma ka nyí nǔɖuɖu nɛ́, Sara. Axɔ́sú ɖě mɔ a ɖe ɔ́ nyí axɔ́sú ɖě agbaza mɛ sín nǔ nɔ jló ɔ́ ǎ. Axɔ́sú ɖě un nyí ɔ́, ɖó nǔtí ná wa xá axɔ́sú e ma kpé nǔɖé wú ǎ. Axɔ́sú, nɛ̌ gbɔn mi ka ɖo xó vɛ́vɛ́ ɖɔ nú mì wɛ mɔ̌? Nɛ̌ gbɔn mi sɔ́ ɖó wǎn yíyí cí nú mì ǎ cé? Ní ma yí wǎn nú we ǎ, hwenu tɔ́ ce kú bɔ è zé nyɔ̌nu ɖěvo nú mì ɔ́, nǎ ko yí gbe ná, có un gbɛ́ bó zé we zé bló asi ce ná, axɔ́sú ɔ́. Có nǔ e ba un ɖe ɖo gɔ̌n towe ɔ́, a kpé bó ná mì gbeɖé ǎ. Ní un wá kú ɔ́, vǐ ɖětɛ́ já jínjɔ́n ayǐ ɖó azinkpo ce jí? Énɛ́ ɔ́ vɛ́ nú we a? Nǔɖuɖu xó ɖɔ a ɖe a, Sara? Din ɔ́ ɖidó. Ɖidó. Xwe nabí nǎ lɛ́ zé nɔ te ná? Ɖɔ nú mì, Ajupɔn. Azɔn ɛnɛgɔ́ nɛ́ bɔ vǐ ɖo kúkú nú mì wɛ nɛ́. Din ɖě un ma ɖó vǐ ǎ, é ɖo mɔ̌ ɔ́, toví lɛ́ɛ ná lílɛ́ ɖě kpan nukɔn mì ǎ é. Axɔ́sú ce, midɛɛ ɖésú mi tunwun ɖɔ toví lɛ́ɛ yí wǎn nú mì wú. É ka ɖo mɔ̌ ɔ́, nú mi ma ko ɖó vǐ ǎ, énɛ́ ɔ́ ma ko nyí xó vívɛ́ ɖé nɛ́. Nǔ ɖe kpo din ɔ́, mǐ ɖó ná xo ɖɛ nú vǐ ɖěvo ní yá wǔ wá. Ɖó mi ma ko kpo nɛ́, ganmɛ lɛ́ kpo ɖo nukɔn. Éeǒ, ganmɛ ɖěbǔ sɔ́ ɖo fínɛ́ bó kpo nú mì ǎ. Mɛtí ka sɔ́ ná xo ɖɛ nú mì ɖɔ má dó xo ɖěvo ɖo fí ǎ. Ényí ɖɔ axɔ́sú ɔ́ ma sixú ná mì vǐ súnnu ǎ, é ɖo kpataki bɔ nyɔ̌nu ɖěvo ná wá agba élɔ́ sá. Nǔ ɖě mi jló ɔ́ nɛ́ a? Sara, un ylɔ́ we ǎ, étɛ́ ba a ɖe? Ní yá nú we bónú a nǐ lɛ́ kɔ yi xwé towe gbe, ɖó un ná we gbe ɖěbǔ ɖɔ a nǐ wá nukɔn ce fí ǎ. Bǔ sín nukún ce mɛ. Có axɔ́sú ce, mi kɛnklɛ́n. Ɖidó. É ma nyí axɔ́sú ɖě mi nyí ɔ́ gɔ́n wɛ un ka wá nɛ́. Asú ce ɖě un da ɔ́ gɔ́n wɛ un wá hǔn. Nú un ná tɛ nyí mɛ ma sí tɔ́ bó ma nɔ se xó ɖě mi nɔ ɖɔ ɔ́ ǎ, énɛ́ ɔ́ wɛ ná zɔ́n din bɔ nǎ lɛ́ ɖi xɛsi nú mɛ e nɔ mɔ mɛ̌ ce ɔ́ a? Axɔ́sú ɖě sín xó ɖɔ a ɖe mɔ̌ ɔ́, Sara, ma nɔ wɔn ɖɔ axɔ́sú wɛ nyí tɛgbɛ ó. Bɔ ní a ma sí ǎ, sɛ́nba tɔn hɛn ná jɛ jǐ towe, ɖó é nyí ɖě a nyí axɔ́sú ɔ́ wɛ zɔ́n nǔtí ma sixú wa we ǎ. Din ɔ́, bǔ sín nukún ce mɛ, ma lɔn bónú má sin xomɛ bó dó hwɛ we ó. Nú nǔ ɖě un ɖó bó ná ɖɔ ɖó ná hɛn kú wá nú mi ɔ́, un ɖo gbesisɔ mɛ bó ná yí gbe ná, axɔ́sú ce. Amɔ̌, nǔ ɖě ba un ɖe ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mi ní se gbe nú mì hǔn. Ní a lɛ̌ kɛ nu bó ɖɔ xó ɖé ɖo fínɛ́ din ɔ́, Sara, zomavɔ jɛ́n ná se gbe towe. Ɖidó. É yi zaanɖé, axɔ́sú ce. Axɔ́sú ɖo xomɛsinsin jí, bɔ mɛ tí sixú kpé wú bó ɖɔ xó n'i ǎ. Vǐ énɛ́ ɖě lɛ́ kú din ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ axɔ́sú ka ɖo walɔ énɛ́ ɔ́ ɖó wɛ. Wǔvɛ́ tɔn ko sukpɔ́ dín, ɖó vǐ atɔngɔ́ ɔ́ ɖíe ɖo kúkú wɛ nɛ́. Hee Aklúnɔ! Fí ɖě é ɖe din ɔ́, é ɖo kpataki n'i bɔ é ɖó ná mɔ vǐ. Nyí mɔ̌ wǔvɛ́ ɖaxó ɖé wɛ nyí n'i. Din ɔ́, é ka jɛ tamɛ lin jí ɖɔ émí ná mɔ asi ɖěvo bó ná da. Amɔ̌ xó énɛ́ lɛ́ɛ ka dó xɛsi mɛ. Ɔɔ, nɔví ce, ma ɖi xɛsi nú xó énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ ó. Un ɖo nǔɖé lin wɛ, bɔ un ɖó ná ɖɔ nú we, ɖó é ná zɔ́n bɔ hwɛndo mǐtɔn ná su. A mɔ a? Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ka ná dɔn ɖagbe wá nú mǐdɛɛ lɛ́ɛ. Un ka mɔ do nú xó towe ganjí ǎ mɛ. Nǔ ɖětɛ́ ná dɔn ɖagbe wá nú mǐ ɖo axɔ́sú sín vǐ sín kú mɛ? Un ma ɖo axɔ́sú sín vǐ ɖě kú ɔ́ sín xó ɖɔ nú we wɛ nɛ́. Nyɔ̌nu ɖě axɔ́sú ɖo biba wɛ ɔ́ sín xó ɖɔ nú we wɛ un ɖe. Din ɔ́, ɖǒtó mì nɔví, lin tamɛ, bó kpɔ́n ɖagbe ɖě hwɛndo mǐtɔn ná mɔ ɖo xó énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́. Nú mǐ sixú mɔ nyɔ̌nu ɖé ɖo hwɛndo mǐtɔn mɛ, bó bló gbɔn ɖě bó ní húzú axɔ́sú sín asi, bɔ bónú mǐ wa azɔ̌ ɔ́ ganjí ɔ́, vǐ ɔ́ ná wá húzú axɔ́sú to ɔ́ mɛ tɔn. Ɔɔ, nɔ lin nǔ kpɔ́n lá. A ko mɔ ɖagbe ɖě mǐ ná mɔ ɖo xó énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́ é: siká, akwɛ́, hlɔ̌nhlɔ́n, bɔ vǐ towe mɛxó Hlǒzu ɔ́ hɛn ɔ́ ná nyí nyɔ̌nuví ɖě xó ɖɔ un ɖe ɔ́, é ná nyɔ́ dín. É ná wá ji vǐ nú axɔ́sú ɔ́, a ɖo sise wɛ a? Hwetɛ́nu a ka jɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ lin jí? Ɖɔ nú mì, fofó ce. É ka nɔ cí mì ɖɔ a ko blá xó ɖé ɖó te ɖɔhun, ɖɔ nú mì. Ó, nǔgbó wɛ, xó jɔ xó ɖɔ a ɖe. Amɔ̌, ganmɛ ko yi ǎ. Gan ɔ́ ná xo bɔ nǎ ɖɔ nú we. Din ɔ́, nɔ te má kanbyɔ́ we, nɔví ce. Nú a ɖǒ ná sɔ́ nyɔ̌nuví ɖokpó ɖo vǐ towe lɛ́ɛ mɛ ɔ́, ɖě tɛ́ ka ná jɛ xá axɔ́sú ɔ́? Xó nyinyɔ tɛ́ ɖɔ nú mì wɛ a ka ɖe mɔ̌, fofó? Ajupɔn, xó tɛ́ nyí énɛ́ ɔ́? Nǔɖé ma ko nylá ɖo fínɛ́ nɛ́. Nǔ ko nylá ɖo fínɛ́ dín, un ɖɔ nú we. Nɛ̌ a ka si lɛ́n nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖó wǔtu ce gbɔn? Ma ji vǐ ce lɛ́ɛ bó ná sa nú mɛɖé nɛ́. Xó tɛ́ ɖɔ a ka ɖe mɔ̌ nɛ́? Jɛ́n má tunwun dɔkun ɖě ba hwɛ ɖe wútu bó sa vǐ ce lɛ́ɛ nú axɔ́sú ɔ́ wɛ a? Aa, hweɖé lɛ́ɛ a nɔ wá ɖɔ xó mɛ ma sɔ́ ɖo ganjí ǎ ɖɔhun. A tunwun nú axɔ́sú da vǐ towe ɖokpó ɔ́, hwɛndo mǐtɔn mɛ sín gbɛ ná ɖyɔ́ ǎ cé? A tunwun ǎ é? Lin tamɛ ɖ'é wú. Amɔ̌ nɛ̌ gbɔn kwɛ́ ka nɔ víví nú we sɔ mɔ̌, fofó Ajupɔn? Hǔn ɔ́, a hɛn ɔ́, a nǎ sa vǐ ce lɛ́ɛ nú axɔ́sú ɔ́ ɖó ná tlí kwɛ́ ɖě ba hwɛ ɖe ɔ́ wútu ǎ. Xó jɔ xó ɖɔ a ɖe nú mì a, fofó ce? Nɔví ce, lin tamɛ, lin tamɛ. Vǐ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě cí vǐ ce ɖɔhun wɛ. Có ɔ́, atagán yětɔn wɛ un nyí. You should never let the crown ye have saved. The kingdom is come. Stand for the kingdom arise. Nɛ̌ a fɔ́n gbɔn, vǐ ce? Un dó gbe nú we, nɔ ce. Étɛ́ ka wa wɛ, vǐ ce? Ɖɔ nú mì, étɛ́ ka lɛ́ vɔ́ ɖo tagba dó nú ayixa towe wɛ? Nɔ ce, un ɖo nyɔ̌nu ɖěvo ba wɛ. É tɛ sí nyí nyɔ̌nu ɖěbǔ. Ní vɛ́ sí mɔ xo bó ná mì vǐ ɖě ba un ɖe ɔ́. Súnnuví. Un ɖo xó towe lɛ́ɛ se wɛ lě ɔ́, é nɔ víví nú ayixa ce dín ɖó un tunwun ɖɔ vǐ ɖé a nyǐ bó se tónú. Ma ɖi xɛsi ó. Nǎ nɔ nɔ gǔdo towe tɛgbɛ. A se a, vǐ ce? Égbé azǎn kpataki ɖé wɛ nyí ɖo gbɛzán ce mɛ. Nɔ ce, étɛ́ byɔ́ wɛ a ɖe nú mì? Un byɔ́ gbɛɖiga nú we, bó lɛ́ byɔ́ ɖɔ a nǐ mɔ nyɔ̌nu ɖěvo ɖě ná ná we vǐ ɔ́, bónú a nǐ mɔ awǎjijɛ, vǐ ce. É ka ɖo mɔ̌ ɔ́, nyɛ ɖésú ayixa ce mɛ ná vo káká zé yi. É ka ɖo mɔ̌ ɔ́ hǔn, mǐ ɖó ná yá wǔ mɔ nyɔ̌nuví ɖé, nyɔ̌nuví ɖě ná húzú asi ce ɔ́. Ma ka yi ba ɖo fí línlín ó, vǐ ce. Ɖó ɔ́, nǎ ba ɖɛkpɛ ɖé lɛ́ɛ wá bó ná wá zé xlɛ́ we égbé, bɔ a nǎ sɔ́ mɛ ɖokpó ɖo yě mɛ, bɔ é ná húzú asi towe. Un jló ná kísi alɔ nú mi. É ná cɛ nú we. Nú un ko sɔgbe ɔ́, nǎ zé mɛ sɛ́ dó we, bɔ è nǎ kplá we wá nú mì. É nyɔ́, nɔ ce. Mɛ̌ wɛ nyí mɛ ɔ́? Hwɛ ɖɔ xó ná wɛ un ɖe, mɛ̌ wɛ nyí mɛ ɔ́? Xɔ́ntɔn wɛ nyí mi. Kɛ tó towe bó se xó e un ja ɖɔ ɔ́. Kwɛ́ ma ɖó ɔ́, azɔn nyanya ɖé wɛ nyí nú gbɛtɔ́. Nú a jɛ xɔ́ntɔn xá yatɔ́nɔ ɔ́, hǔn tunwun ɖɔ gbe ɖokpó ɔ́ hwɛ ɖésú a nǎ húzú yatɔ́nɔ. Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ a ɖǒ ná nɔ zɔga ɖó yatɔ́nɔ lɛ́ɛ tawun. Nú a ka jɛ xɔ́ntɔn xá akwɛ́nɔ lɛ́ɛ ɔ́, hǔn tunwun ɖɔ hwɛ ɖésú ɔ́, akwɛ́nɔ jɛ́n a ja húzú hǔn, bɔ énɛ́ ɔ́ wɛ un ka ba nú we tawun. Wǎn yíyí ɔ́, nǔɖé wɛ é nyí bó syɛ́n. Un ka yí wǎn n'i. Mɛ̌ yí wǎn ná wɛ a ɖe? Mɛ̌si ɖě nɔ kplɔ́n nǔ azɔ̌mɛ ɔ́ a? Mɛ ma ɖó nǔtí ɔ́ a? Din ɔ́, ɖǒtó mì ganjí. Súnnu ɖě a ɖǒ ná wá da ɔ́, é ɖó ná ɖó kwɛ́ hú mì fáin. Nɔ ce, nú nǎ wlí alɔ jɛ́n wɛ ɔ́, ɖó ná mɔ awǎjijɛ kpó fífá kpó. Nǔ ɖě Clint ka ná mì ɔ́ nɛ́. Nú mɔ̌ jɛ́n ka ná nyí jɛ́n wɛ hǔn, yá wǔ bló hwiɖée ɖó. Nú a sɔ́ we dó mɛ ma ganjí ǎ lɛ́ɛ gɔ́n. Nɔ ce, nɛ̌ gbɔn a ka nɔ bló nǔ mɔ̌ xá mì? Nɛ̌ gbɔn a nɔ dó ya nú mì sɔ mɔ̌? A ɖo wǔvɛ́ dó nú mì wɛ. Ɖagbe towe jɛ́n ba un ka ɖe bó ɖo mɔ̌ bló wɛ. Sín hwenu e tɔ́ mitɔn ko kú din ɔ́, midɛɛ wɛ nyí ɖokpó géé ɖě kpo nú mì ɔ́. Nyɔ̌nuví ɔ́, siká wɛ nyí nú mɛ tɔn lɛ́ɛ. Hǔn ma si jó we dó bɔ a nǎ kɔn hwiɖée ɖó kɔ́ mɛ mɔ̌ nɛ́. Súnnu gěgé ná ɖo gbɛ ɔ́ mɛ din bó ná ɖó kwɛ́ bó ka ná ba ná da we hǔn. Ka o yí wǎn n'i. Kpó xwe ɖě a ɖo ɔ́ kpó a? A sɔ́ ná lin nǔ mɔ̌ ǎ. Súnnu énɛ́ ma ka sixú hɛn ɖagbe tí wá gbɛzán mɛ nú we nɛ́. Étɛ́wú? Wǎnyíyí a? Awǎjijɛ a? Nǔkíko a? Nɔ ce, a ma nǔ ɖagbe bló wɛ nɛ́. Nǔ ɖě ba un ɖe lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Ɖěe a ma sɔ́ ɖo tónú se wɛ ǎ ɔ́, bɛ́ sín égbé ɔ́, a sɔ́ nɔ tɔ́n sín xwé gbe fí ǎ. É ví mì ɖɔ mi mɛ bǐ mi sɔgbe. Mi kwabɔ. Ayixa ce bǐ wɛ ɖo awǎjijɛ mɛ, ɖó un tunwun ɖɔ égbé ɔ́, azǎn ɖaxó ɖé wɛ nyí ɖo gbɛzán mǐtɔn mɛ, bɔ mɛ bǐ wɛ ɖo fí. Un dó kú nú mi mɛ bǐ. Ɖó nú midɛɛ mi ma ɖo fí bó nɔ se gbe ce wɛ ǎ ɔ́, un ɖe ji ɖɔ nyɛ ɖésú ná ɖo fí égbé ǎ. Un yí wǎn nú mi mɛ bǐ, bɔ é víví nú mì ɖɔ un nyí axɔ́sú nú Duala sín togun ɔ́, axɔ́sú ɖě nɔ ná fífá ɔ́. Bɔ égbé ɔ́, mi kplá vǐ mitɔn nyɔ̌nuví lɛ́ɛ wá nú mì, ɖɛkpɛ lɛ́ɛ, siká mitɔn lɛ́ɛ, bónú má zé asi ce ɖo yě mɛ, nyɔ̌nu e ná húzú axɔ́si to mǐtɔn mɛ tɔn ɔ́. Hǔn ní Mawu lɛ́ɛ sín jlǒ wɛ nyí ɖɔ má mɔ asi ce ɖo yě mɛ ɔ́, jlǒ yětɔn ní nyí wiwa. É ná cɛ nú mi. Un dó gbe nú mi mɛ bǐ, tɔ́ ce lɛ́ɛ, nɔ ce lɛ́ɛ. Axɔ́sú, mi ná mì gbe bónú má zé yɔkpɔ́ lɛ́ɛ dó xlɛ́ mi. Axɔ́sú ce, tɔ́ ce lɛ́ɛ, un dó gbe nú mi mɛ bǐ. Axɔ́sú ce. A nyɔ́ ɖɛkpɛ tawun. É ná cɛ nú mi, axɔ́sú. Un bo ɖɔ nú mì, nɛ̌ è nɔ ylɔ́ we ɖɔ? Ajwá, axɔ́sú ce. Ajwá, nyɛ wǎ húzú axɔ́si ɖo to mǐtɔn mɛ ɔ́, nǔ ɖětɛ́ lɛ́ɛ a jlǒ ná bló? Axɔ́sú ce, nǔ ɖě nǎ wa ɔ́ wɛ nyí ɖɔ nǎ nyí nɔ nú toví lɛ́ɛ bǐ, nú mɛsɛntɔ́ ce lɛ́ɛ. Nǎ nɔ ɖó sísí nú asú ce, bó ná nɔ yí gbe nú gbeta ɖěbǔ ɖě ná zé nú togun ɔ́. É ná cɛ nú we. Un dó kpɛ́ nú mi, axɔ́sú. Axɔ́sú ce, tɔ́ ce lɛ́ɛ, un dó gbe nú mi mɛ bǐ. Axɔ́sú ce. Ɖɛkpɛ towe nyɔ́ kpɔ́n nú mì. É víví nú mì bɔ un nyɔ́ kpɔ́n nú mi, axɔ́sú ce. Nɛ̌ è ka nɔ ylɔ́ we ɖɔ? Ɔfébia, axɔ́sú. Ɔfébia, nǔɖé tíin bó ɖe, bó nɔ flú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ. Nǔɖé wɛ nyí bó nɔ kɔ́n, bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ bǐ wɛ nɔ jló bó nɔ ɖó. Nǔ ɖětɛ́ wɛ é nyí? Siká, axɔ́sú ce. Nyɔ̌nuví ɖé wɛ a nyǐ bó bí tawun, é jɛ ce jí. É ná cɛ nú mi, axɔ́sú. Kɔ́kɔ́kɔ́ ɖo fí. Mi fɔ́n a? Nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Ɖo ganjí, nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Nɛ̌ è nɔ ylɔ́ we ɖɔ? Clint. Hǔn hwɛ wɛ ɖo tíntɔ́n xá vǐ ce Rose wɛ. Ɛɛn, é bló sun nabí ɖé din. Sun nabí ɖé a ɖɔ a? É nyɔ́. Má ɖɔ nú we a, Clint. Hwenu asú ce kú ɔ́, un kpé nukún dó vǐ ce lɛ́ɛ wú ganjí. Un ná yě nǔnywɛ́ bó kplɔ́n yě nǔ bónú yě ní wá húzú nyɔ̌nu sísí ɖo gbɛ élɔ́ mɛ. Un zán nǔ ɖě ɖo así ce ɔ́ bǐ dó wlí bo ná nú yě, ɖó siká ce lɛ́ɛ wɛ yě nyí. Bɔ din un wá ɖo mimɔ wɛ ɖɔ azɔ̌ ɖě un wa sín xwe nabí nabí ɖé ɖíe ɔ́, bǐ ɖo yiyi wɛ ɖó jɔhɔn mɛ. Un ka hɛn ɔ́ nǎ hu mɛɖé nu. Madame. Un wá fí bó ná ɖɔ nú we ɖɔ hwi ní nɔ zɔ ɖó vǐ ce nyɔ̌nuví ɔ́ wɛ. Mi ka ɖɔ xó xá ɛ a? Nyɛ wɛ ji, nɔ tɔn wɛ nyí. Hǔn nyɛ ɖokpónɔ géé jɛ́n si zé gbeta énɛ́ ɖo gbɛ tɔn mɛ. É nyɔ́, un ka si yí gbe nú mi din ɔ́, un ɖó ná tunwun nǔ e lin é ɖe ɔ́ hwɛ̌. Un xwlé nú we wɛ un ɖɔ nú we. Un hɛn ɔ́ nǎ hu mɛ nú mɛɖé já dó alɔ vǐ ce wú ɔ́. Ɖó sísí ɖě un ɖó nú mi ɔ́ tɔn ɔ́, nǔ ɖěbǔ nyɔ́ sɔ è nǐ kú ɖó wǎn yíyí tamɛ ǎ. Un yí wǎn nú vǐ mitɔn, bɔ un jló ná da ɛ wɛ. Nyɛ ɖɔ mɔ̌ ná ɖe a? Nɔ zɔ dó vǐ ce wɛ un ɖɔ nú we. Zǎn ɖé din, mi ná tunwun nú mǐ mɔ mɛɖé ɖo mi mɛ ɔ́. Nɔ ce lɛ́ɛ, é yi zǎn ɖé. Éyá, ɖɔ nú mì, vǐ ce. Nyɔ̌nu ɖo tɛ́ ɖo yě mɛ sín nǔ wɛ jɛ towe jí? Ɖɔ nú mì. Nɔ ce, é ná vɛ́ nú we, amɔ̌ un ɖó ná ɖɔ nú we. Nyɔ̌nuví énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ nyɔ́ ɖɛkpɛ, bó lɛ́ bí ganjí tɔn. Amɔ̌ nyɔ̌nuví ɖěbǔ ɖo yě mɛ bó jɛ ayixa ce jí ǎ. Ayí! Vǐ ce! Nɔ ce, a ɖǒ ná lɛ́ ná mì ganmɛ kpɛɖé, bónú má dó ba nyɔ̌nu ce ná. Un jló ná ɖɔ xó nú we. Ɖěe un tunwun we gbɔn énɛ́ ɔ́, xó ɖě a jǎn ɖɔ ɔ́ ján víví ɖěbǔ ǎ. Kabǐ mɔ̌ wɛ é? Mɛ nyanya wɛ nyí we, Luwiza. Ayixa towe wi tawun. Étɛ́ wɛ Klɛ́nti ka bló nú we? Má flín we ɖɔ ɖ'ayǐ ɔ́, hwɛ sɔ́ ɛ byɔ́ ɖɔ ní nɔ wá xwé gbe fí, bó ná dó wá kplɔ́n nǔ we. Hǔn ɖɔ nǔ ɖé zɔ́n bɔ a jɛ wǎn gbɛ́ n'i jí ɔ́ nú mì. Kabǐ ɖě é mɔ nɔ kpɔ́n gɔ̌n towe ǎ bó yí wǎn nú mì ɔ́ wɛ zɔ́n a? Nɔví ce, a mɔ ɖɔ agúnsún nɔ sí mɛ ɖěbǔ ɔ́ a? Ɖěbǔ ǎ wɛ un ɖɔ nú we. Mi mɛ we lɛ́ɛ, mi ko bɔ nu mitɔn dó fínɛ́ a? Jɛ mi wá yi xɔ mitɔn lɛ́ɛ mɛ. A ko cí te a? Ɛɛn. Ɛɛn. Ɖěe nǔ cikɔ nú we wɛ zɔ́n bɔ un bló nǔ towe lɛ́ɛ bǐ nú we. Aa, é ná cɛ nú we. É nyɔ́, é ɖabɔ. Luwiza. Nɔ ce. Nǔ ɖagbe ɖagbe ɖé ɖo ali jí bó jǎwe nú we, bɔ ɖagbe énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ hwɛndo mǐtɔn ná mɔ fífá bɔ mǐ mɛ bǐ mǐ ná vo, bɔ a nǎ húzú axɔ́sú ɖaxó ɖokpó. Étɛ́ wɛ nɔ ce? Étɛ́ xó ɖɔ mi ɖe? Axɔ́sú Dwála tɔn ja xwé mǐtɔn gbe, un ɖɔ nú we. Étɛ́? Bɔ un ka ɖe ji ɖɔ é ná zé nukún tɔn lɛ́ɛ ɖó jǐ towe. Á! Din wɛ un mɔ nǔ e wútu un wá gbɛ mɛ fí ɔ́ ɖíe hǔn. Á, étɛ́ ɖɔ a ɖe nɛ́? Axɔ́sú ɖaxó ɔ́ ko ɖó asi ɖ'ayǐ hǔn. Étɛ́ xlɛ́ ɖɔ asi jɛ́n ba é ɖe bó ja fí? Ma kú dlɔ̌ dín ó mɛ. Nɛ̌ gbɔn nú ɖagbe kpé we a ma nɔ sixú mɔ nukúnnú jɛ mɛ ǎ? A mɔ ɖɔ nǔ ɖagbe ɖé ɖo mǐ wa wɛ mɔ̌ ǎ é? Axɔ́sú ɔ́ wɛ ja xwé mǐtɔn gbe hǔn. Un se ɖɔ asi ba wɛ é ɖe, mǐ ɖó ná bló mǐɖée ɖó. Mi nɔ te bó nɔ te. Nú é ma ka nyí ɖɔ asi ba wɛ é ɖe bó wá fí ǎ lo? Mɛ ɖěbǔ nɔ wá xwé ce gbe, bó nɔ kpɔ́n ɖɛkpɛ élɔ́ lɛ́ɛ, bó nɔ ɖɔ émí ná lɛ́ kɔ ɖó vɔ̌tɔ́ ǎ. Un ɖe ji ɖɔ nǔ towe ná jɛ étɔn jí jɛ́n wɛ. Nɔ ce, nú mi ka ɖo énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖɔ wɛ bɔ axɔ́sú wá bó wá ɖu nǔ kpowun bó lɛ́ kɔ bó ɖidó ɔ́ lo? A ka sixú bɔ nu towe dó a? É ɖó ná víví nú we ɖɔ a ɖǒ nɔ ɖé bɔ é nɔ cɔ́ mi jí hǔn. Axɔ́sú ɖó ná mɔ asi ɖě ba é ɖe ɔ́ ɖo xwé ce gbe. Nɔ te nɔ ce. Étɛ́ ka xlɛ́ ɖɔ é ná wá fí dó ba nyɔ̌nu ná? Ɖěbǔ ɖě ná nyɔ́, nyɛ sixú lɔn bɔ axɔ́sú ná yí dó nyɛ ǎ. É má cí Kɛ́nti ɖɔhun nɛ́. Bɔ hwenu e é ka ná fó xá we ɔ́, a sɔ́ ná ɖi nǔ tí ǎ. Má ka lɛ́ vɔ́ flín mi ɖɔ xwé élɔ́ gbe kún nyɔ́ kpɔ́n sɔ mɔ̌ bó ná yí axɔ́sú ó. Mǐ má sɛ nǔ ɖěbǔ xwe nɛ́. Ɖěbǔ ɖě ná nyɔ́, xwé élɔ́ gbe bíbló ɖó má nɔ ɖu ganmɛ nɛ́. Nyɛ ɖésú un ka ná sɔ́ nǔ bó ná nyɔ́ kpɔ́n bɔ nú axɔ́sú ɔ́ ɖésú mɔ lě ɔ́, nǔ ce ná jɛ étɔn jí jɛ́n wɛ. Rose, nɔ te bó kpɔ́n nǔ e ján jɔ ɔ́. É nyɔ́. Nǔ ɖěbǔ tɛ ná ɖo jijɔ wɛ ɔ́, un ɖɔ nú we ɖɔ axɔ́sú ɔ́ ná mɔ asi tɔn ɖo xwé ce gbe. Nǔgbó ɖɔ mi ɖe nɔ ce. Amɔ̌ mi ɖe ji ɖɔ xwé mǐtɔn gbe ná yá wǔ sɔgbe có axɔ́sú ná wá a? Ma lin tamɛ ɖó énɛ́ wú ó. Nɔ ce, é ná cɛ nú we. Yée Aklúnɔ! Ée Rose, Rose, wǎ fí lě, wǎ fí lě. Kpɔ́n mì bó, nɛ̌ un cí? A nyɔ́ ɖɛkpɛ tawun. A ko ɖi axɔ́sú. Á, nɔ te, a ɖe ji ɖɔ nǔ ce ná jɛ étɔn jí a? Nǔgbó, a mɔ ɖě a nyɔ́ kpɔ́n gbɔn ɔ́ ǎ é? Nǔgbó a? Axɔ́sú ce. Mi kwábɔ. Nyɛ wɛ nyí asi ɖě mi ná ɖa zaanɖé din ɔ́. Tabla ka jɛ mi a? Mawu. Éyá, a sɔgbe a? Nɔ ce, nɔ ce, nɛ̌ un ka cí? Nɔ te, ma kpɔ́n we, kpɔ́n ɖě a nyɔ́ ɖɛkpɛ gbɔn ɔ́. Un mɔ we lě ɔ́, nɔ ce jɛ́n un nɔ flín lá. Ɔ́, nɔ ce, é ná cɛ nú we. Nɔ te, nɔ te, má yá bló ɖó kpɛɖé. Kpɔ́n dadá towe mi lá. Énɛ́. Kpɔ́n ɖě dadá towe nyɔ́ ɖɛkpɛ gbɔn ɔ́, a mɔ nǔ n'i a? Awu ɔ́ ɖésú ka jɛ mi ganjí. Éo, a ɖo pɛ́ɛ́, nǔ bǐ wɛ sɔgbe. Ká lɛ́ɛ, nǔ bǐ sɔgbe ɖo. É sɔgbe. É jɛ we din, a nyɔ́ ɖɛkpɛ. Nɔ ce. É nyɔ́, un ko sɔgbe. Un jǎwe má yi kpɔ́n ɖɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ ko sɔgbe dɔ̌n. É nyɔ́, yi zaanɖé. Wake me up, the night is done. To the rising sun. Go away, my tears be gone. I was foolish, so blind, cannot see the space in between. Heart of a foolish. Hey, yeah. Come, you faithfuls of the land, I greet you. Say the kingdom is come. Oh, come, ye nobles, arise to your King. Say the kingdom is come. Let the cymbals announce to your ears. Say the kingdom is come. And the piper shall pipe away your fears. Say the kingdom is come. Here lies the kingdom. King is wisdom. Beauty and the splendor is a great, it's a great, so great. Power and the glory his mighty was beholding upon his royal sovereigns will save, will save, save. Come, you faithfuls of the land. Axɔ́sú ɖaxó, un dó kú abɔ nú mi. É ná cɛ nú we. Kú abɔ axɔ́sú. Ɖɛkpɛ alɔkpa tɛ́ ka ɖíe? A nyɔ́ ɖɛkpɛ tawun sín aga káká wá yi do. É ná cɛ nú mi tawun. Mi ɖésú wɛ sɔ́ nǔ ɔ́ ɖó un tunwun ɖɔ mǐ jǎwe. É víví nú mì ɖɔ é jɛ mitɔn jí. And the piper shall pipe away your fears. Say the kingdom is come. Here lies the kingdom. King is wisdom. A nyɔ́ ɖɛkpɛ tawun. É ná cɛ nú mi axɔ́sú. Mi zɔn mǐ yi axɔ́sú. Mi jɛ nukɔn nú mì. Axɔ́sú ce. Énɛ́ ɔ́ nyɔ́ nú mì. Étɛ́ má ná mi, atagán? A ɖǒ ná kpɔ́n dadá towe gɔ́n hwɛ̌ hǔn. Ɖɔ nú mì, Rose. Nǔ ɖě tɛ́ lɛ́ vɔ́ nyɔ́ kpɔ́n ɖo gɔ̌n towe zɛ hwankpɛ towe ɖagbe énɛ́ ɔ́ ɖě a ɖǒ ɔ́? Kabǐ nǔxixa wɛ a? Éeǒ, hanjiji. Ní mɔ̌ wɛ ɔ́, ji han nú mì. Éeǒ, un sixú ji han din ǎ. A jǎ gbɛ́ nǔ ɖě axɔ́sú ɖo bibyɔ́ we wɛ a? Ji han nú mì. É nyɔ́, nǎ ji han. Amɔ̌ mi tunwun ɖɔ un kún ɖó gbe ɖagbe ó. Do, ré, mi, fa, so, la, ti, do. Hǎn jɛ mitɔn jí axɔ́sú. É jɛ ce jí. Ɖɔ nú mì Rose. Étɛ́ nɔ jló we ɖo súnnu gɔ́n? Ɖɛkpɛ. Akwɛ́. Dɔkun alǒ siká. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ nɔ wá gblé gbe ɖokpó. È nɔ xɔ wǎn yíyí ǎ. È tɛ sixú xɔ kpó siká ɖěbǔ kpó ǎ. È ka nɔ mɔ ɖo axi ɖěbǔ mɛ ǎ. Nǔ ɖěbǔ ɖe bɔ è nǎ ɖyɔ́ dó yí wǎn yíyí ná ǎ. A ko tɔ́n xá súnnu gěgé kpɔ́n wɛ a? Ɖɔ nú mì. Éeǒ, nyɔ̌nu sísí wɛ nyí. A ɖo alɔ jí a? Tawun tɔn, ɛɛn. Súnnu ɖěbǔ ɖěbǔ ko ɖó agbaza ce kpɔ́n ǎ. Súnnu ɖěbǔ ka ko ɖó acɛkpikpa énɛ́ ɔ́ ǎ. Ní mɔ̌ wɛ ɔ́, étɛ́ è sixú zé xɔ we ná? Wǎn yíyí. A, wǎn yíyí tɔn é ka ko zé ná súnnu ɖagbe ɖěvo bɔ é nɔ wlí bo n'i. Yě ɖo tíntɔ́n ɖó kpɔ́ wɛ. Nǔgbó a? Ɛɛn. É nyɔ́, nyɛ ɖokpónɔ wɛ ma ko kpé wǎn yíyí ǎ. Có ɔ́, un ka ɖo hudó tɔn mɛ tawun, bɔ un ɖe ji ɖɔ gbe ɖokpó ɔ́ nǎ kpé mɛ e jɛ xá mì ɔ́. Énɛ́ ɔ́ nyɔ́ tawun. Un jló ná byɔ́ mi gbe, bó ná wá kplá vǐ mitɔn zé yi xwé ce gbe. Un ná mi gbe axɔ́sú. Nǔ nyinyi tɛ́ nyí énɛ́ bɔ a blǒ nú mì? Nǔ ɖě tɛ́ xó ɖɔ a ɖe? A tunwun nǔ e xó ɖɔ un ɖe ɔ́ ganjí. Un tunwun nǔ e xó ɖɔ a ɖe ǎ, ɖɔ xó yi do, mɛ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́. Un mɔ we Rose. A ɖo nukún bló nú axɔ́sú ɔ́ wɛ. Étɛ́? A se ganjí. Ah, ɖǒtó mì Louisa. Un tunwun nǔ e xó ɖɔ a ɖe tawun ɔ́ ǎ. É má ka ɖɔ émí yí wǎn nú we nɛ́. Mi tɛ ko lɛ́ da miɖée lɛ́ɛ ɖésú ǎ. Hán! Mi ɖo zizɛ we a? Hǔn axɔ́sú ɔ́ ɖo jǐjó we wɛ fɛ. Ɖǒtó mì Louisa. Xó ɖě ɖɔ a ɖe énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ kan mì ɖo fínɛ́ ǎ. Ma ɖɔ nú we, nǔ e lɛ́ ko nǔ dó we ɖe ɔ́, a nǎ mɔ jɛ́n wɛ. Mi xlɛ́ axɔ́sí ɖě nyí nɔ ce ɔ́ nú mì ɖo fí. Kwabɔ. É ná cɛ nú mi axɔ́sí ɖaxó. É su ǎ yɔkpɔ́ ce. Un hɛn ɔ́ nǎ sɛkpɔ́ mi a, axɔ́sú ɖaxó? É ná víví nú mì tawun. Un nɔ nyí Sinjí. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ axɔ́sí Sara. Mi ka ji vǐ nyɔ̌nuví ɖé a, axɔ́sí ce? Ɛɛn, mɔ̌ wɛ. Fítɛ́ ka ɖe? Éyɛ́ nɛ́ ɖo te ɖo nukún ce mɛ nɛ́ hǔn. É nyɔ́. Nɛ̌ gbɔn mi ma ka wá kplá ɛ ǎ? Ɖó mi tunwun ganjí ɖɔ é gosín to ɔ́ mɛ din ɔ́, é ko bló xwe 2 mɔ̌. Axɔ́sí ɔ́ byɔ́ hwɛ sɔ́ kɛ. É nyɔ́, axɔ́síví ɔ́ yí gbe nú mi. Awo nɔ ce, un jɛ do towe. Wǔtu towe hun zo sín, nɔ ce. É ɖo nyǐnyɔ́ n'i wɛ ǎ, azɔn jɛ wɛ é ɖe. Amɔ̌ é ná kpɔ́n te n'i, é ɖó ná gbɔjɛ́ kpowun wɛ. Awo nɔ ce, hɛn alɔ ce, nɔ ce. Un ylɔ́ mi mɛ we lɛ́ɛ wá fí ɖó un ɖó xó ɖé bó ná ɖɔ nú mi. É ɖo kpataki bɔ mi ɖó ná kɛ tó bó ná se xó ɖě un ja ɖɔ ɔ́, bɔ un ka jló ɖɔ xó ɖě nǎ ɖɔ ɔ́, mi ní se ganjí bó yí gbe ná. Bɔ nǔ ɖě mi ɖó ná lɛ́ tunwun wɛ nyí ɖɔ hwɛndo ɖaxó ɖokpó wɛ mǐ nyí bɔ mǐ ɖó ná nɔ kpɔ́. Hǔn nǔ ɖěbǔ ɖě axɔ́sú ɔ́ ná ɖɔ ɔ́, un jló ɖɔ mi ní yí gbe ná kpowun. Mi mɛ bǐ xwíí wɛ tunwun ɖɔ mǐ jló ɖɔ Luwíza ní nyí zǐzé. Amɔ̌ nǔ ɖě jɔ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ axɔ́sú ɔ́ zé nukún tɔn ɖó mɛ ɖěvo jí. Mɛ ɖěvo mi ɖɔ a? Ɛɛn, mɛ ɖěvo. Amɔ̌ ɖagbe ɔ́ wɛ nyí ɖɔ axɔ́sú ɔ́ kún ka tɔ́n sín hwɛndo mǐtɔn mɛ ó. Mɛ̌ wɛ ka nyí mɛ énɛ́ ɔ́ ɖě jí axɔ́sú zé nukún tɔn ɖó ɔ́? Mi kɛnklɛ́n, mɛɖé ɖo fí bó hɛn ná yí gbe nú mì a? Axɔ́sú ɔ́ zé nukún tɔn ɖó nɔví towe jí, Rose. Din ɔ́, vǐ ce, hwɛ ɖésú a mɔ ɖɔ nǔ towe wɛ jɛ axɔ́sú ɔ́ jí, bɔ é ka lɛ́ byɔ́ mi gbe ɖɔ émí ná kplá we sɔ́ yi xwé émítɔn gbe. Má yi kpɔ́n ɛ. Éeǒ nɔ ce, Luwiza wɛ ɖó ná nyí hǔn. Ma mɔ nukúnnú jɛ xó mitɔn mɛ nɛ́. Tamɛ ɖěbǔ ɖo fínɛ́ bɔ a nǎ lin ǎ, a ɖǒ ná yí gbe ná. Nǔɖěbǔ ɖe bɔ mǐ ná bló ǎ. Nǔɖé wɛ nyí bó ná víví nú nyɔ̌nu ɖěbǔ, kabǐ a sɔ́ ba ɖɔ hwɛndo mǐtɔn ní yi nukɔn ǎ é? Mi kɛnklɛ́n ma cí te. Louisa. Étɛ́ wɛ? Étɛ́ yi wɛ wɛ? Un adingban ɖó Rose, bɔ adingban ɖó ɖó un tunwun ganjí ɖɔ a blǒ nukún nú axɔ́sú bó ní dó zé we wɛ. Hwɛ sɔ́ tunwun ɖɔ xó ɖě ɖɔ a ɖe ɔ́ kún sɔgbe ó. A ɖo nǔgbó sín ali ɔ́ jí ɖěbǔ ǎ, ɖó un wa nǔ ɖěbǔ nú axɔ́sú towe ǎ, ní byɔ́ tó towe mɛ. Kpɔ́n ɖě a nɔ ɖó adingban bɔ é nɔ sɔgbe gbɔn ɔ́. Hwɛ sɔ́ tunwun ganjí ɖɔ un kún nyí gbɛtɔ́ alɔkpa mɔ̌hunkɔtɔn ó. Mɔ̌ ka wɛ hǔn, nú a ma nyí gbɛtɔ́ mɔ̌ ɖɔhun kɔ ǎ, a ma sixú bló nǔ bǐ bónú axɔ́sú ní zé we nɛ́. Un sɔ́ ɖo tuntun we wɛ ǎ. Nú nǔɖé jijɔ wɛ má jɛ towe jí nǔgbó ǎ, ní bó yá nú é nu a ní mɔ axɔ́sú mi ní ɖɔ ɖo dɔ̌n. Xó ɖětɛ́ ka ɖo fínɛ́ din bɔ nǎ ɖɔ nú axɔ́sú? Ɖɔ nɔví ce ɖě un yí wǎn ná wɛ zán mì bó yí tɛn ce mɛ ɖo ayixa tɔn mɛ a? Ɖó a zán mì wútu ɔ́, un sɔ́ ɖó xó tí bó ná ɖɔ xá we ǎ, din ɔ́ bǔ sín nukún ce mɛ. Nɛ̌ mɔ̌ a lɛ́ kpo ɖo te? Bú hwiɖée sín nukún ce mɛ un ɖɔ. Bú! Ah! Un jló ná ɖɔ xó xá axɔ́sú ɖaxó ɔ́. Axɔ́sú ce. Ɖɔ xó. Vǐ ɖé wɛ un nyí bó ɖó sísí kpódó wǎn yíyí kpó nú tɔ́ ce, bɔ ɖ'ayǐ ɔ́, có nǎ gosín to ce mɛ bó ná yi to ɖěvo mɛ ɔ́, un nɔ mɔ ɖɔ tɔ́ ce nɔ kun togun élɔ́ kpódó wǎn yíyí kpó. Đěe é ka ɖo mɔ̌ ɔ́, hwɛjijlɔ́ jɛ́n mi nɔ dá nú toví lɛ́ɛ, bɔ mɛ bǐ wɛ nɔ sí mi ɖó énɛ́ ɔ́ wútu. Duala sín to ɔ́ ɖo nukɔn yi wɛ, bɔ nǔ bǐ ɖo ganjí. Ɖo ajiji mɛ ɔ́, nǔ lɛ́ɛ ka ɖyɔ́. Ɖó è byɔ́ mì ɖɔ mi ɖó ná mɔ vǐ súnnu ɖé nú azinkpo ɔ́. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ ka zɔ́n bɔ tagba lɛ́ɛ jɛ wǐwá jí ɖo agba mǐtɔn sá fí. Amɔ̌ má flín mi ɖɔ ɖě mi húzú axɔ́sú ɔ́, midɛɛ ɖésú wɛ zé gbeta bó ɖɔ émí ná da nɔ ce. Gbeta énɛ́ ɔ́ ɖě un ka zé ɔ́, é kpo ɖo vǐvɛ́ nú mì wɛ. Mi ma ka zé gbeta énɛ́ ɔ́, nǎ si ɖo gbɛ égbé ǎ. Égbé din ɔ́, mi sɔ́ bɛ́ ǎ. Un mɔ nukúnnú jɛ mɛ ǎ. Nǔɖé lɛ́ɛ ɖe ɖo gbɛ élɔ́ mɛ bɔ è sixú nɔ tínmɛ ǎ, amɔ̌ mǐ ɖó ná yí gbe ná wɛ. Nɛ̌ gbɔn a ɖo xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖɔ nú mì wɛ? Ɖěe mi ma sɔ́ bɛ́ ǎ, un jló ɖɔ mi ní ná mì gbe, bónú nyɛ kpó nɔ ce kpó ɔ́, mǐ ní ɖidó ɖó kpɔ́. Ɖó étɛ́wú? Đěe un nɔ ɖɔ gbɔn ɔ́, nǔ ɖě mɛxó ɖé hɛn ná mɔ ɖo ayǐjínjɔ́n ɔ́, yɔkpɔ́vú ɖěbǔ ná sixú mɔ é ná tɛ xá azinkpo jí ɔ́. Mɛxó lɛ́ɛ ɖésú ka nɔ ɖɔ nǔ ɖě yɔkpɔ́vú hɛn ná mɔ kpódó nukún tɔn kpó ɔ́, è tɛ zé xlɛ́ mɛxó yǎyá ɔ́, é ɖésú ná sixú mɔ nukúnnú jɛ mɛ ǎ. Nɔ ce ka ɖo wǔvɛ́ mɛ tawun, bɔ un se wǔvɛ́ ɖo akɔ́nta ce mɛ ɖěe un mɔ ɛ ɖo kan énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, bɔ un ka sixú yí gbe nú wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́ ɖó tɔ́ ce lɛ́ kpo ɖo gbɛ. Axɔ́sú ɖaxó tɔ́ ce, mi kɛnklɛ́n, un jló ná gosín fí xá nɔ ce ɖo azǎn ɛnɛ mɛ. Nú mi ka gbɛ́ nǔ ɖě byɔ́ un ɖe ɔ́, un xwlé mi ɖɔ nǎ lɛ́ kɔ yovótomɛ, bɔ un kún ka sɔ́ ná lɛ́ kɔ agba élɔ́ sá kpɔ́n gbeɖé ó. Nǔ ɖě ba a ɖe ɔ́ sín bíbló a? Ée Luiza, a fɔ́n ganjí a? É nɔ kpácá mì ɖɔ a kún ko ɖo axɔ́súxwé ó. Kabǐ axɔ́sú ɔ́ sɔ́ ɖo biba we wɛ? Ma sin xomɛ ó, un ma tunwun ɖɔ a lɛ̌ kpo ɖo xwé énɛ́ ɔ́ mɛ nɛ́, Luiza. Étɛ́ nyɔ́ tawun. Amɔ̌ nyɛ ɖésú tunwun ɖɔ é ná wá jɛ jɛ́n wɛ, ɖó ɖagbe ce ɖěbǔ nɔ nyɔ́ kpɔ́n nú we ǎ, kabǐ mɔ̌ wɛ ě? Rose, a nɔ ba ná mɔ mì ɖo awǎjijɛ mɛ ǎ. Nukɔn nukɔntɔn ɖíe ɖo gbɛ ce mɛ bɔ un ɖo nǔɖé ba wɛ kpó wǔvɛ́ kpó. Hwe ɖě Mawu ka bló bɔ nǔ énɛ́ ján jɛ alɔ ce mɛ kpowun ɔ́, a nɔ tɔ́n sín fí ɖé kpowun bó nɔ jɛ. È ní yá nú bó ɖo aɖǐ súnnu towe fínɛ́. Un ɖo nǔ e se mi ɔ́ ɖi wɛ ǎ. Din ɖě un mɔ súnnu ɖě un ba bó ná da bɔ gbɛ ce mɛ ná nyɔ́ kpɔ́n ɔ́, é ko lɛ́ tɔ́n sín fí ɖé bó ba ná hɛn gblé ɖo gbɛzán ce mɛ. A tunwun tí ǎ. A ko ná bɛ́ a? Gbɛ́. A jǎn xo hun wɛ a? A jǎn xo hun wɛ a cé? Wǎ mì mǐ ní bló ɖo axɔ́sú ɔ́ sín nukɔn bó. Un ma nyí nyɔ̌nu ɖé ná fun ahwan ɖó súnnu sín ta mɛ nɛ́. Ɔ, gɔn adingban ɖó nú hwiɖée Rose. É ma nyí súnnu yǎyá nɛ́, axɔ́sú wɛ nyí bó ɖó kwɛ́ bó ɖó nǔ sukpɔ́ hǔn, bɔ nyɔ̌nu ɖěbǔ hɛn ɛ ná kú ɖó ta tɔn mɛ hǔn. Luiza, nɛ̌ gbɔn hunnyá sukpɔ́ lan towe mɛ mɔ̌? Má yi nǎ bɛ́ ɖo fínɛ́. Un gbɛ́ wǎn nú we. Un xwlé nú we ɖɔ un gbɛ́ wǎn nú we hú nǔ ɖěbǔ ɖo gbɛ élɔ́ mɛ fí. A dó xɛsi nú mì. A vɛdó ɖɔ axɔ́sú ɔ́ wɛ wá sín a? Nǔ ɖětɛ́ xó ɖɔ a ɖe? A ko mɔ nǔ e ba a ɖe ɔ́, Rose. Gbɔn ɖěbǔ ɔ́, é ka ná cɛ nú we bɔ a blǒ mɛ ɖagbe ɖo axɔ́sú sín nukún mɛ, a se a? Din ɔ́, un ko tunwun ɖɔ azɔ̌ towe wɛ. É má ka nylá nɛ́. Un tunwun nɔví ɖé bɔ é zɔ́n dadá tɔn sín ayixa. Mɔ̌ wɛ ǎ é? Un zɔ́n mɛ ɖěbǔ ǎ, nɔví ce. Mǐ mɛ we lɛ́ɛ, hun ɖokpó ɔ́ lan mǐtɔn mɛ sín zɔn wɛ kún gbeɖé ǎ. Gbɔn adingban ɖó nú hwiɖée, Rose. Axɔ́sú ɔ́ ɖésú ko jɛ wǎn yí nú mi jí ɖ'ayǐ. Hwɛ wá húzú hɔn kléklé bó byɔ́ mǐ mɛ. A ma ka yí wǎn n'i nɛ́. A ba ná da ɛ ɖó dɔkun ɖě é ɖó kpó siká tɔn lɛ́ɛ kpó jɛ́n zɔ́n. Bɔ étɛ́ ba hwɛ ɖe? Wǎn yíyí ɖě ná gosín ayixa tɔn mɛ ɔ́. Un ko ɖɔ nú we ɖ'ayǐ ɖɔ wǎn yíyí ɖěbǔ kún nɔ wa ɖagbe nú mɛ ó. Hǔn yá wǔ tunwun adingban ɖó nú hwiɖée a ɖe. Nǔgbó ɖɔ un ɖe, Louisa. Ní nǎ yí gbe n'i ɔ́, mǐ ɖó ná yí wǎn nú mǐɖée jɛ́n wɛ. Nǔ ɖě un ka mɔ ɖo nukún tɔn mɛ ɔ́ nɛ́. You should never let the crown be at stake. The kingdom is come. Stand for the kingdom, arise to your faith. The kingdom is come. For the kingdom is come to be here. The kingdom is come. Rose, axɔ́sú ɔ́ ɖo te kpɔ́n we. Un tunwun mɔ̌, nɔ ce. Louisa, hwɛ wɛ ɖó ná ɖo tɛn ce mɛ. Un ko ɖɔ nú we, a ko zán mì bɔ énɛ́ ɔ́ fó wɛ. Amɔ̌ un tunwun ɖɔ nɔví ɖě zán dadá tɔn kún sixú mɔ awǎjijɛ kpɔ́n gbeɖé ó. Un sixú zé nǔ e a wa dó mì sɔ́ kɛ we ǎ. Un sixú kɛ nɔ ce ɖésú ǎ. Ma kɛ nu d'é mɛ n'i ó. Éyá nǎ wá ɖɔ xó n'i. Tíntɔ́n élɔ́ ka sɔ́ jló mì ǎ mɛ, nɔ ce. Un sɔ́ ba ná yi ǎ. A ma ka sixú bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn nɛ́. Axɔ́sú ɔ́ ko ɖo te kpɔ́n we hǔn. Louisa ɖo wǎn yí mì wɛ. Amɔ̌ hwɛ wɛ axɔ́sú yí wǎn ná hǔn. Nǔ ɖě ɖo wǔvɛ́ dó mì tawun wɛ ɔ́ nɛ́. É nɔ cí ɖi un ɖo dadá ce zán wɛ ɖɔhun. Un ɖo wǔvɛ́ se wɛ. Louisa ɖésú ɖo gbɔjɛ́ ná mì wɛ ǎ. Aklúnɔ, un yi din ɔ́ é ná ɖɔ jí nyɛ zán émí. Ma lin tamɛ d'é wú ó. A se a, ma lin tamɛ d'é wú ó. Ganmɛ ɖo yiyi wɛ, wǎ mǐ yi. Nɔ ce, un sɔ́ ba ná yi ǎ. Kɛnklɛ́n. mitɔn nyɔ́ ɖɛkpɛ tawun wɛ mɛ. Aa, é nyɔ́ ɖɛkpɛ. Tɔ́ ce ná dó kpɛ́ ná. Éyɛ́ wɛ gbá xwé élɔ́ lɛ́ɛ bǐ. Ah, Cléopâtre. Rose. Axɔ́sú ce. Un mɔ ɖɔ mi ɖo nukún ce mɛ kpɔ́n wɛ dín. Étɛ́ ba mi ɖe ɖo nukún ce mɛ? Nukún wɛ nɔ kplá mɛ sɔ́ yi ayixa kɔn. Hǔn étɛ́ mɔ mi ɖe? Ayixa ɖagbe a ɖǒ, bó lɛ́ nyɔ́ ɖɛkpɛ tawun. Étɛ́ ba mi ɖe ɖo gɔ̌n ce, axɔ́sú? Mǐ ní nɔ kpɔ́ káká sɔ́ yi mavɔ, bónú a nǐ wá húzú axɔ́sú ce. Rose. A hɛn ɔ́, a nǎ yí gbe bó ná da mì a? Axɔ́sú ce, mi kɛnklɛ́n mi gbɔ má lin tamɛ kpé wú. Ganmɛ sukpɔ́ sɔ́ ɖo así ce ǎ, Rose. Dadá ce ko yí wǎn nú mi. Un ma ka yí wǎn nú dadá towe nɛ́. Hwɛ ba wɛ un ɖe. Un ko yí wǎn nú mɛ ɖěvo. Mi kɛnklɛ́n mi jó mì dó má lin tamɛ ɖ'é wú. Un ɖó ná lin tamɛ ɖó xó wú ganjí cóbó ná ná mi gbe ce. Un ka ba ná dó wǔvɛ́ nú mi ǎ. A tunwun wǔvɛ́ ɖě se un ɖe ɔ́ ɖě nyí ɖɔ a yí wǎn nú mɛ ɖěvo ɔ́ a? É cí ɖi è nɔ sɔ́ nǔ ayixa nú mɛ ɔ́. Mi sɔ́ kɛ mì, axɔ́sú. Un jló ná ɖidó din. É nyɔ́, nǎ kplá we yi xwé. Éeǒ, un jló ná yi nyɛ ɖokpónɔ. Kplá we yi un ɖɔ. Mi kɛnklɛ́n, mi ma hɛn mì ɖó fí ɖó mi jló wútu ó. Un ma ka ko gbɛ́ nyǐtí nú we kpɔ́n nɛ́. Mi sɔ́ kɛ mì, axɔ́sú. Un ba ná dó wǔvɛ́ nú mi ǎ wɛ. Kɛnklɛ́n mi zé kɛ mì. É ɖabɔ. Un ɖi nǔ ɖě wiwa mì wɛ ǎ. Nɛ̌ é sixú bló nǔ mɔ̌kɔtɔn xá mì gbɔn? Nɛ̌ gbɔn a ka dó ɖó tómɛ nú mì sɔ mɔ̌? Axɔ́sú ɔ́ ko ɖo wǎn yí nú nɔví towe wɛ, bɔ é ɖó ná nyí nǔɖé bó ná víví nú we, mɔ̌ wɛ. Un ka ná jɛ awǎ n'i kpɔ́n gbeɖé ǎ, gbeɖé wɛ un ɖɔ. Axɔ́sú ɔ́ ko ɖo wǎn yí nú mì wɛ ɖ'ayǐ cóbɔ é wá byɔ́ mǐ mɛ. É ka tunwun nǔ e bló xá mì ɔ́ ganjí, énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ nǎ sɔ́ kɛ ɛ kpɔ́n gbeɖé ǎ wɛ un ɖɔ. Étɛ́ jijɛ? Nɛ̌ lɛ̌ nyí gbɔn? É víví bó lɛ́ vɛ́. Étɛ́ ɖɔ gbé a ja? É wɛ nyí ɖɔ é byɔ́ mì. Bɔ nɛ̌ a ɖɔ? Un ɖɔ ní ɖɔ un kún sixú ó. Étɛ́wú? Ɖó un ko yí wǎn nú mɛ ɖěvo, nɔ ce. Clint. Kplɔ́n tobutóbú ɖě un ka ná we ɔ́, étɛ́ a ka zé wa ná tawun? Kɛnklɛ́n ma dó xomɛsinsin nú mì ó, nyí mɔ̌ nǔ ɖě a ma ba ǎ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ a nǎ se gbadanu din. Un jló ɖɔ a ní mɔ axɔ́sú bó byɔ́ hwɛsɔ́kɛ. Nɛ̌ wɛ ná bló nǔ mɔ̌? Nɛ̌ gbɔn ma sin jó e dó ǎ? Kɛnklɛ́n, hwɛ ɖɔ xó ná un ɖe ǎ. É nyɔ́, mi bló nǔ e jló mi é, sɔ́ kan mì ǎ. Rose, vǐ ce wɛ a nyǐ. Un byɔ́ we wɛ, kɛnklɛ́n yǐ gbe nú mì. Kɛnklɛ́n. Un kpé wú ǎ. Sɔ́kɛ́ mi, nɔ ce, un kpé wú ǎ. É yi zaanɖé. Mawu ce. Axɔ́sú ce. Nɛ̌ mi fɔ́n gbɔn? Un ɖo ganjí. Un jló ɖɔ mi ní ylɔ́ Rose nú mì, un jló ná mɔ ɛ. Axɔ́sú. Ɖɛkpɛ ɖɛkpɛ lɛ́ɛ tɔn. Rose ɖagbe ɖagbe ɔ́. Hwɛ wɛ nɔ ɖo ayixa mɛ fló nú mì wɛ hwebǐnu. Bɔ ayixa ce nɔ ɖo biba we wɛ, bɔ gbɔjɛ́ ce ɖo hwǐhwɛ́ dó mì wɛ. Nɛ̌ gbɔn mi ɖo mɔ̌ bló wɛ? Wǎnyíyí. Kɛnklɛ́n, yǐ gbe nú alɔganví ɖě ná we wɛ un ɖe ɔ́. Alɔganví élɔ́ wɛ xlɛ́ ɖɔ un jló ná yí wǎn nú we káká sɔ́ yi gbɛ mavɔ. Un ná mi acɛkpikpa, mi ní ɖɔ xó xá nɔ ce. Un ná mi gbe. Din ɔ́, gbɔjɛ́ ce ko lɛ́ ɖo kɔ lɛ́ wá nú mì wɛ. É víví nú mì ɖɔ égbé ɔ́, a yǐ gbe nú alɔganví ce. Un ko nɔ te kpɔ́n we dín. Un nɔ ɖo flínflín we wɛ zǎnzǎn hwemɛ gbada. Ayixa ce bǐ wɛ ɖo jǐ towe, ɖó un yí wǎn nú we wútu. Ɖěe alɔganví élɔ́ ka ko jɛ alɔ towe din ɔ́, un xwlé nú we ɖɔ wǎn yíyí ɖě un ɖó nú we ɔ́ káká sɔ́ yi mavɔ wɛ. Din ɔ́, un ko ná we acɛ, bónú a nǐ kpa acɛ ɖó ayixa ce jí, axɔ́sú ce. É nyɔ́ se tawun. É ná cɛ nú mi tawun. Xó ɖě mi ɖɔ ɔ́ nyɔ́ se. Nɛ̌ gbɔn a ka ɖyɔ́ gbe mɔ̌ gbɔn? Ɖó un ɖó ná da mɛ ɖěvo wútu. Un tunwun. A ma ɖo hudó mɛ bɔ ná yí gbe nɛ́. A yí wǎn n'i ǎ, kabǐ? Un ko ɖo wǎn yí n'i wɛ. Un yí wǎn n'i tawun. Bɔ nyɛ ka lo? Clint, ɖěe un kpɔ́n xó ɔ́ mɛ káká ɔ́, un mɔ ɖɔ un kún yí wǎn nú we ó. Nǔ ɖě jɛ ɖo mǐ tɛ́ntin ɔ́, yɔkpɔ́vú sín nǔ wɛ. É má nyí wǎn yíyí nɛ́. Kɛnklɛ́n sɔ́ kɛ mì. Bɔ din a mɔ bó ná ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ nú mì a? Ɛɛn. Bɔ mɛ̌ ka nyí súnnu énɛ́ ɖě mɔ a ɖe ɔ́? Axɔ́sú ɔ́. Axɔ́sú Duala. Étɛ́ ka wa we? Nɛ̌ gbɔn sa wǎn yíyí mǐtɔn mɔ̌? Ma ɖɔ xó mɔ̌ ó, Clint. Un ɖo wǎn yíyí sa wɛ ǎ. È ma nɔ sa wǎn yíyí nɛ́. A sa hǔn, Rose. A sa. Bɔ un tunwun ɖɔ mɛ towe lɛ́ɛ jɛ́n zɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ bǐ hǔn. Xó ɖě ɖɔ a ɖe ɔ́ ɖo ce jí jɛ wɛ ǎ. Un bo yí gbe ɖɔ mì sa wǎn yíyí mǐtɔn, Rose. É ɖabɔ. É ɖó ná víví nú we ɖɔ axɔ́sú ɔ́ nɔví towe wɛ yí wǎn ná hǔn. Axɔ́sú ɔ́ ce wɛ é ka ɖó ná nyí. Ma bɛ́ ɖo fínɛ́. Nǔ towe nɔ blá wǔ nú mì dín. Kabǐ nyɛ wɛ zɔ́n bɔ axɔ́sú ɔ́ wá jɛ wǎn yí nú nɔví towe jí a? Étɛ́ bló a ɖe nɛ́? Un tunwun ɖɔ a ɖo awǎjijɛ mɛ ɖó axɔ́sú já da nɔví ce kabǐ. Wǔvɛ́ ɖě se nyɛ ka ɖe ɔ́ ma sɔ́ ɖi nǔ. Un ko dó sɛ́n nú we ɖɔ hwi ní ma sɔ́ ɖɔ xó nú mì gbɔn mɔ̌ ɖě ó. Nɔví towe xó ɖɔ mǐ ka ɖe ǎ é? Étɛ́ wútu a ka ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bló wɛ? Nú é ma ko ɖɔ émí ná da Rose ɖ'ayǐ ǎ, a ɖeji ɖɔ mɔ̌ a nǎ nɔ ɖɔ xó nú mì gbɔn a? Hweɖélɛ́nu ɔ́, a nɔ wá wa nǔ ɖi lɛ̌gba ɖɔhun. É ná cɛ nú we. Dadá towe ná xwedó we yi axɔ́súxwé. Un ba ná yi fí cí xá mɛɖé ǎ. Luwiza, a ɖǒ ná kplá nɔví towe yi axɔ́súxwé. Un ɖɔ jɛ́n un kún sixú ó. Étɛ́? Un ɖó nǔtí bó ná wá kpó nɔví ce kpó kabǐ axɔ́sú ɔ́ ǎ. Tɛ já tɔ́n sín to ɔ́ mɛ wɛ. Bɛ́ sín sɔ ɔ́ nǎ lɛ́ kɔ yi Awɔnlin. Gbeta ɖě zé a ɖe énɛ́ ɔ́ ɖo ce jí jɛ wɛ ɖěbǔ ǎ, yɔkpɔ́. Fí ɖě un ɖe din ɔ́, nǔ e ba un ɖe ɔ́ jɛ́n nɛ́. Un dó sɛ́n nú we, ma sɔ́ ɖɔ xó nú mì gbɔn mɔ̌ gbeɖé ó. É ma ka ɖi nǔtí nú mi nɛ́. Mi mɔ a, mi ko ɖó nɔví ce ɖo fí bɔ zaanɖé din é ná húzú axɔ́sú to ɔ́ mɛ tɔn, bɔ mi mɛ bǐ wɛ ná jɛ dɔkun, kabǐ mɔ̌ wɛ é? Ɖě é ka ɖo mɔ̌, hwɛndo mǐtɔn ko gán hǔn, nyɛ sɔ́ ɖó nǔtí ná wa ɖo fí ǎ. Luwiza, hwɛndo mǐtɔn sín xó sɔ́ nɔ ɖi nǔtí nú we ǎ é? Sísí ɖětɛ́? Dɔkun mitɔn ɔ́ a? Nǔ ɖětɛ́ xó ɖɔ wɛ a ɖe? Haa, gɔn adingban ɖó nú hwiɖée, a nɔ zán vǐ towe lɛ́ɛ bó ná dó gbá dɔkun towe ná, kabǐ mɔ̌ wɛ é? Nǔgbó ɖɔ un ɖe sín. Ayi! É ɖabɔ. A ɖo hudó mɛ bó ná hɔn ǎ. Un gbɛ́ wǎn nú we dín. Jɔ jǒ mì dó má ɖidó. For the boy, I see voice calling. Hail, Your Majesty. Wake me up, the night is done. To the rising sun. Go away, my tears be gone. Get me up this chains, please, and let me through. Get me up this chains, chains. I'm begging you, get me up this. Eyes of the fool is so blind, cannot see the space in between. Heart of a fool is so dark, cannot feel the pains in his grief. It's the shame I feel inside, makes me wanna cry. Grieve my soul, the pains of life. Say me goodbye, give me a reason to live happy in a fool's paradise. All you scheme is to have royalty. You thinking to be wise. Wake me up, the night is done.